totem may panin. Pag kasi to guys, pag kasi hype na yung digi na naman guys. Tae. Eto na guys, nakapatay na tayo. Putik din, tuloy-tuloy na to guys. Ito pa. Double kill, oh. Putik na isang hero, double kill. Triple kill to guys, triple kill to. Papak tayo na triple kill na ano. Eto guys, triple kill to ano. Triple kill, isang hero, putik din. Napakalakas ko magpani, di ba? Ito. Maniac. Putik din, oh. Maniac, putik din, Maniac guys. Tala ka. Ay, joke lang, nagbag yung cable. Shit. Nagbag yung cable guys. Uy, putik. Top 1 universe funny guys. Ay, gagi ay magbak. Nagbabag. Savage pa paro. Savage pa guys. Oh, putik na yun. Dalawang savage. Level 3. Ako na ata pinakamalakas magpani sa mundo guys. Uy, tulong. Gagi papapataw na ito. Dito ka sa tore. Dito ka. Putik na yun. Mamamatay pa tao guys. Oh, putik na. Tatlong savage na guys. Kung tayo mag-back, nagbabag guys. Wait lang, nagbabag yung ano. Sabi ko sa'yo, ako na pinakamalakas magpani sa mga. Isa pa savage. Putik na yan. Diba? Walang katapos ang savage yan. Sabi ko sa inyo guys, chance 1.4k. Dito ka, Digi. Di na ako magpa-farm. Ikaw na lang ipa-farm ko dito. Putik na, Ali savage guys. 2 minutes. Wait lang. Eto naman si Digi. Savage. Savage ulit to guys. Ayun na, savage na naman. Nakita nyo ba yun guys? Partida level 4 pa lang ako. Nagbabag na yung cable ko dito par. Only savage to guys. Only savage to. Puti ka Digi, dito ka. Oh, puti na. Only savage to guys. Ano na? Top 1 universe funny. Shit. Putik na yan. Ayoko na. Ano? Niloloko na lang ako ng Digi. Oo, tingnan Ali Savage yan guys. Ano, palag. Oo, tingnan Ali Savage tayo dito guys. Ayun. Paano sa Andy Savage, ano? Saan yung mga top global panin dyan? Beat nyo yung record ko. Oh, 10 Savage. Oy, Digi, dito ka lang. Saan yung Digi par? Ayun. Oo, tingnan Ali Savage talaga guys. Basic ML guys. Malakas kalaban pero mas malakas yung top 1 global funny shit. Wait lang guys ah. Sige. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. It's paradise with honesty, but I'm in the dead of the sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lights, so you can see what you do. Restless
winning guys. Tandaan niyo yan. Subok na yan, sir. Isip pa ako. Inatupag ko, umaga at gabi. Ha! Kawin ako kahit walang kape. Di mapakali. Global kill. Maniac. Di mapakali. Taas na. Pasavage na kayo, tol. Ayaw po kayo pasavage, tol, eh, oh. Napili ka ng Oh! Savage tayo. Isa pang savage. Isa pang savage, tol. Isa pang savage, tol. Isa pang savage, tol. Isa pang savage, please. Isa pang savage, tol. Isa pang savage. Yan, only savage. Only savage tayo, mga tol. Savage. Isa pang savage, tol. Isa pang savage, tol. Isa pang savage, tol. Savage. Yan ang gusto ko sa inyo. Only savage tayo dyan, tol. Ito pa, savage! Yan, isa pa, tol. Isa pa, tol. Isa pa, tol, savage! Savage, puro savage tayo, guys. Only savage! Only savage tayo, mga tol. Puta, puro savage tayo. Nakita nyo dyan, guys. Puta, only savage, tol. Isa pa, gusto niya pa daw. Savage! Ulo, counted pa din yung savage. Tol, counted pa din yung savage natin dyan. Counted pa din yung savage, tol. Counted pa din yung savage, tol. Wala na.